saa sya vilingi wa maũvoo. Wa mũkata mũsyaĩĩsya wa Mũtongoi TV, nĩnaũkethya na naũthokya nthĩnĩ wa vilingi wa maũvoo. Nyie nĩtawa Caroline Mweni wa Mũteti, na ũmũnthĩ twĩ wa kwambĩlĩlya wa matukũ 25 mwei wa katano mwaka wa 2026. Twĩambĩlĩlya, mũtongoi wa kyama kya Wiper Patriotic Front, Doctor Stephen Kalonzo Musyoka nĩumbũlile kana ngalĩko ya ũlei nĩ kũtongoesya Akenya kũleana na mũtalatala wa kĩnandũ wa mwaka wa 2026-27. Aineena yĩla evikĩte ũthaithinĩ kanisanĩ wa ACK Saint Peter's Cathedral, Kenol, kauntinĩ ya Murang'a, Kalonzo nũwetie kana mũtalatala ũũ wĩna ilungu sya ũmavinyĩĩa ene nthĩ, namo ta atongoi mayĩtĩkĩla kwona Akenya kana maikwĩthw'a mũio mũito wa koti nĩ silikalĩ ya President William Ruto. Kalonzo nĩ eatanĩte na atongoi angĩ mevo, maseneta na ayumbe kuma ngalĩkonĩ ya ũlei. Mwaka Mweũ nũkũtũelesya. Mũtongoi wa kyama kya Wiper Patriotic Front, Stephen Kalonzo Musyoka, avikĩte kanisanĩ wa ACK Saint Peter's Cathedral ngalĩko sya Kenol kauntinĩ ya Murang'a. Nĩwatha Akenya kana we na atongoi ma ngalĩko ya ũlei nĩmekũũngama namo kavindanĩ kaa mũtalatala wa kĩnandũ wa mwaka wa 2026-27 wĩ vakuvĩ kũthakw'a mbungenĩ ya katĩ, na vala ũkũweta kana wĩ na kĩeleelo kya kũendeea kũmaumya Akenya koti mbeange. And I'm going to talk about the finance bill tukitoka kule. Our position is reject it as it is. Reject. Reject Finance Bill 2026-2027. Because sasa ina introduce quietly leasehold. Dedan Kimathi atakuwa amekufa bure ikiwa ile damu Wakenya walimwaga, haswa watu wa mlima huu walimwaga ndio ardhi yetu iwe sawa. Sasa nyinyi wajukuu wenu watakuwa wakilipa rent. Because leasehold, ukipatiwa lease, unalipa rent. Wajukuu, vizazi vijavyo na vingine. And that is what this administration is trying to introduce. Kwa hivyo sisi tunasema mapema, reject, reject, and that is our position, even as a party. Ndongoi ĩno nĩyakwatĩanĩa na atongoi angĩ na Akenya, na ala maendee na ũtũla mũtĩ mũandĩki mũnene kyamanĩ kya UDA, Omar Hassan, kwa ũneeni wake, na ũla wĩoneka wĩ wa kũingĩanĩsya Akenya mĩsinginĩ ya mbaĩ. So it is not enough for the Secretary General of UDA to apologize. His party leader must be held to account for those statements. So you join the party leader of UDA with the Secretary General and write specifically to the International Criminal Court, because 14 months to the next election, you're having people profiling a whole community as if we have not suffered before. So ni kama reminder, and if it repeats itself, believe you me, can be worse. So lazima hii tuikomeshe mapema. Ũneeni wa Kalonzo nĩwakwata mbau nĩ mũtongoi wa kyama kya DP Justin Muturi, na vala waweta kana kũingĩanĩsya kũu nĩkw'o President William Ruto ũkũtũmĩa kũlĩthya Akenya ũito wa ngalama ya mĩkalĩle. Hii bei ya hii mafuta ni ya William Ruto. I was the Attorney General. This guy does not want to discuss that issue kwa sababu anajua hiyo inawakera sana. So lazima atuletee sarakasi. Hassan Omar sema hivi nini, wakienda pale. Lakini hii yote sarakasi inafanywa hivyo ndio msahau mambo ya gharama ya maisha. Na ũu o vo, mũandĩki mũnene kyamanĩ kya UDA, Omar Hassan, nĩwalasimĩka kwĩtya ũekeo nũndũ wa ũneeni wake, na ũla kwa mĩthenya kauta mĩvĩtũku wĩthĩĩtwe aimelevya ene nthĩ, na mũno kuma ĩlembetanĩ ya katĩ ya nthĩ ya Kenya, na vala kwĩsĩla valũanĩ wake ũwetie kana ũneeni wake ndwĩthĩĩtwe wĩ wa kũninĩvya kana kũvũthĩĩsya mbaĩ o na yĩva vaa nthĩ ya Kenya. Nthĩnĩ wa valũa ũũ, Omar Hassan nĩwametya ũekeo ene nthĩ kwa ũneeni, na mũno kuma ĩlembetanĩ yĩĩ ya Mount Kenya. Nĩ livoti ya vilingi wa maũvoo nĩtawa Mwaka Mweũ. Ngavana wa kaunti ya Masaku Mwandũ Wavinya Ndeti nũthuthisye atongoi kũeka kwingĩanĩsya na kũanĩa Akenya mĩsinginĩ ya kĩmbaĩ kavindanĩ kaa twelekele ũsakũani mũnene wa 2027. Aineena ũthaithinĩ kanisanĩ wa Katoleki wa Saint Jude kũũya Athi River, Ũkamba wa Mavoko, Wavinya nĩumisye wĩtano kwĩ atongoi onthe silikalĩnĩ na ũlei kũnengane ndaĩa na kũkumbatĩlya mũuo nĩ kana kwĩvathana na ithokoo sya kĩũteti. Ndeto syake iikwatwa mbau nĩ Bishop Norman King'o wa Diocese ya Masaku, ũla ũkũlilye Akenya nĩũtonya kũlũlũmĩlĩĩlya ngwatanĩo. Daniel Mwongele na maũvoo. Ngavana wa kaunti ya Masakũ nĩneenea vaa kanisanĩ wa Saint Jude Athi River, kauntinĩ ya Masakũ. Nĩwaelesya kana ve na vata wa kũendeea kũĩmĩa ũũmwe vaa nthĩ ya Kenya na kũeka kũvatha ene nthĩ kwĩanana na ũkavila, na kũweta kana kyu nĩkĩtonya kũthothea ũvungũlu wa mũuo nthĩ ya Kenya. Tumeambiwa sisi wote tupendane. And why am I bringing this? This is like politics. Politics, we all have different parties. Tuko na vyama tofauti. Kila mtu ako na chama yake. Na kila watu wako na sheria zao kwa chama zao na vile wanapenda kufanya vitu zao. Maneno ya watu kuchukiana, wakiona kama hii kabila imeingia kwa hii chama, hii kabila inachukiwa, ama kusegregate parties according to tribal ama ethnic groups, it is very wrong. Kila mtu ni vizuri apatiwe heshima yake. Wakamba wakikutana hawaulizwi, Wajaluo wakikutana hawaulizwi, wale wengine wakikutana hawaulizwi. Let us also give our Kikuyu brothers, please, let us allow them. Tusikubali ile maneno tuliona 2007. I was a member of parliament then, and my lordship, whatever I saw, God knows I would never want to see that again in my life. Ĩvindanĩ yu, nĩwaelesya kana ĩla ateti mekwĩtya ivĩla nĩmaĩlĩte ũtũmĩa ndeto ila syaĩlĩte na kũtavya ene nthĩ maendeeo na ũndũ wa kwĩtha matonya kũĩmĩa ngwatanĩo. Watu wakiomba kura waombe kwa amani. Maneno ya kusema kabila hii, kabila hii, hawa hawatakuwa, yule anajua, yule atakuwa president wa Kenya ni Mwenyezi Mungu. Kila mtu, wale wako kwa serikali, wale wako kwa alternative government, kila mtu atembee na sera zake, na auze sera zake, tukijua at the end of the day we have one Kenya. Nĩ ũneeni ũla wakwatwa mbau nĩ Bishop wa Diocese ya Masakũ, Norman King'oo. Those who come with tribalism and all other classes, those are people of darkness, kuja kugawanya watu, kuleta mambo mengine. As a parish and coming from different communities, we belong. Hapa we belong. We are the church. We are together. We belong. We are one community. From wherever you come from, as members of the church, we are one community with Christ as our head. Speaking different languages, with different cultures, but in the faith we are one. Hakuna madoadoa kwa Mungu, hakuna kwekwe. Kwekwe na madoadoa ni mazungumzo ya shetani. Daniel Mwongela, Mũtongoi TV, kuma vaa Saint Jude, Athi River, kauntinĩ ya Masakũ. President William Ruto nũwetie kana kũvikĩa vau nũvĩndũĩte ũteti wa Kenya na kũete ũteti mweũ ũte na mĩsingi ya kĩmbaĩ kana kũvathũla ene nthĩ isionĩ imwe. Aineenea kũya kauntinĩ ya Kilifi kyathĩnĩ kya ũtũnga mũvea kyake, mwandĩki mũnene maũndũnĩ ma mũika Fikirini Jacobs nũwetie kana we ta mũsumbĩ nũkũendeea kũsukuma na kũete ũteti mwaĩlu kwa kũtũngĩanĩa mbaĩ syonthe vamwe vate kĩmena kana ũkavila, kĩndũ kĩla ũwetie aingĩ ma ateti nĩmaemetwe nĩ kũthĩnĩkĩa. Boni Mũtĩsya nũkũtũelesya. President William Ruto nthĩnĩ wa ũneeni wake aweta kana ateti aingĩ nĩmethĩĩtwe maivĩngĩĩswa nĩ ũteti wa vaa Kenya na kũtũmĩa mĩsingi yoo kũaany'a mbaĩ kĩvathũkany'o kana kũingĩanĩsya ene nthĩ. Nĩ maũndũ ala wĩthĩĩtwe aivĩndũa nthĩnĩ wa ũtongoi wake ũla woseleile kuma mwakanĩ wa 2022. Niliamua ya kwamba tutabadilisha siasa ya Kenya. Na siasa ya Kenya imebadilika. Na ndio mnaona inawachanganya wanasiasa wengi. Pale nyuma, siasa ilikuwa inaendeshwa kwa mihemko ya mambo ya ukabila, kuchocha watu kabila moja dhidi ya nyingine. Viongozi walikuwa wanajulikana sana kwa kutueleza matatizo ya wananchi. Aendee na ũkatha ũtongoi wake, Ruto nĩwaweta kana maũndũ ala wĩthĩĩtwe aiweta ti ma ũkenga kana kũingĩanĩsya mbaĩ, ateo nĩũendee na kwĩanĩsya kĩla wĩthĩĩtwe ayatha mwene nthĩ, na atongoi ala me ungu wake mena kĩlĩo kya ũthũkũma mwene nthĩ na kũete maũsũngĩo ĩũlũ wa mathĩna ala mekũmbĩlĩte mwene nthĩ. Viongozi wa sasa ni wale wako na uwezo na akili ya kuweza kufikiria suluhisho ya matatizo tuliyonayo ni yapi na tutafanya vipi ndio tuweze kuyatatua haya matatizo. Wakati nimebadilisha siasa na nikasema, mimi kama William Ruto, mkinipatia nafasi, nitafanya hii, nitafanya hii, nitafanya hii, nitafanya hii. Watu wengi hawakuamini, walikuwa wanafikiri ni lugha tu ya siasa, ati ndio nipigiwe kura. Siasa tena sio makelele. Siasa tena sio mambo ya kusema shida ni hii. Siasa ni kusema ni nani, ni kiongozi gani, ni nini tutafanya kutatua haya matatizo. We are changing and transforming the politics of our nation. Na ndio mnaona wanasiasa wengine wanaona hii mahali sasa imekuwa telezi. Hii mahali ni ngumu. Nĩ kumana na kĩĩ vala wasyoka ĩngĩ maandĩkonĩ matheu na kũendeea na ũkũlya ene nthĩ kũĩmĩa mũuo na kwĩthĩwa maendana mo ene kwa ene na atongoi namo kũkwatĩlĩla ũmwe na ngwatanĩo va Kenya? Kila Mkenya ni sawa na mwenzake. We must be united. Ndio neno la Mungu likasema pale kwa Zaburi 133 mstari wa 1 hadi 3, kwamba ni vyema jinsi gani ndugu wakiishi kwa umoja. Alafu ikasema pale penye umoja, Mungu anaamurisha baraka. That is what unity, umoja, ndio inatupatia. Mũtongoi TV, nyie nĩ Toboni Mũtĩsya. Amwe ma atongoi ma kyama kya ODM ngalĩkonĩ ya Linda Ground matongoew'e nĩ mwene kĩvĩla wa kyama kĩĩ na ĩngĩ ngavana wa kaunti ya Homa Bay Gladys Wanga nĩmathingĩlĩĩle kana vai mũaanĩko kyamanĩ kĩĩ maimenda atongoi ma ũlii ngalĩkonĩ ya Linda Mwananchi kũnenga ndaĩa kyama kĩĩ na atongoi ala makĩtongoesye. Maineenea ndambũkanĩ ya kĩũteti kũũ Embakasi ya ĩũlũ kauntinĩ ya Ilovi, atongoi aa nĩmawetie kana kyama kĩĩ nĩkyendeeye na ũtetea ene nthĩ ma Kenya maiweta kũkonĩa kũtheea kwa mathooa ma mauta nĩmatwaĩĩsye ũneenany'a nthĩnĩ wa silikalĩ ya ngwatanĩo. Osea Kĩmanzi nũkũtũelesya. Matongoew'e nĩ mwene kĩvĩla wa kĩama kĩĩ kya ODM, Gladys Wanga, maineenea ndambũkanĩ ya kĩũteti kũya Embakasi ya ĩũlũ kauntinĩ ya Ilovi, nĩmaweta kana kĩama kĩĩ kya ODM nĩ kĩmwe na vai mũaanĩko nthĩnĩ wakyo. Maimenda atongoi ma ngalĩko ya ũlei ya Linda Mwananchi kũnenga ndaĩa kyama kĩĩ kya ODM na atongoi makyo. Kuna wale ambao wanasema ati chama cha ODM tuende tuungane na watu ambao ni wa makabila, wa kabila, watu ambao wanataka watenganishe Kenya kwa misingi ya kikabila, kwa misingi ya chuki. Sisi tumesema hatutaki hiyo njia. Baba alituacha ndani ya ODM na ODM ilikuwako moja, hakuna ODM mbili. Wale ambao wameenda pande yao wakae kwao. Nataka kumwomba Orengo kwa heshima, sisi tunamheshimu, tunaheshimu kikundi yao, na pia hao waheshimu sisi. Mama Gladys Wanga ni chairperson wetu wa ODM, awachane na mama, afuate sisi watu wa Malong'i. Ũu wĩ vo, atongoi aa maithingĩlĩla kana nĩmaendee na wĩa woo wa kũtetea ene nthĩ ma Kenya, maiweta kana ũkonĩa kũtheea kwa mathooa ma mauta nĩmaendee na ũtwaĩsya ũneenany'a nthĩnĩ wa silikalĩ ya ngwatanĩo, na mũsumbĩ nũtangaasĩte kũtheea kwa mauta aa mweinĩ twathi. Na nimesikia wale watu ambao wanasema ati ODM imeingia katika broad-based government ikasahau mambo ya wananchi wa kawaida. Sisi tunataka kusema hivi, kama chama cha chungwa, hii tunajua tunasumbuka na ile mambo ya fuel hapa nchini na bei yake. Watu wanasema, "ODM, kwa nini mmenyamaza?" Hatujanyamaza. Sisi ndio tumetuma expert pale wazingatie na wazungumzie na waangalie mambo ya fuel. na fuel ni mambo ya dunia nzima, lakini kwa sababu tunasukuma na hapa ndani, tumeona rais ametangaza hata mwezi ujao fuel itarudi tena chini na shilingi 10 for diesel. Kavindanĩ kau, mwene kĩvĩla wa kyama kĩĩ kya ODM, ĩngĩ ngavana wa kaunti ya Homa Bay Gladys Wanga, aikũlya mũvĩa wa ũsesei kwosa matambya ma mĩtũkĩ kũmina syĩko sya kũtekwa nyara kwa syana nini vaa Kenya, na ĩngĩ kũũmĩw'a kwa ene nthĩ kumana na mũũngamo wa kĩũteti. Mambo ya kidnapping, mambo ya wizi wa watoto ambayo inaendelea hapa nchini. Tunataka our security agencies, tafadhali, tuchunge watoto wetu. Watoto ndio our future. Na mambo ya femicide, mambo ya kuua kina mama, mambo ya kuua watu kwa sababu ya wale watu ambao wana support, hatuwezi kaa hivyo. Ngĩrivoti ya vilingi wa maũvoo Mũtongoi TV, Osea Kĩmanzi. Tũisonga na mbee, atongoi na aatĩĩi ma President William Ruto nĩmatetea silikalĩ kũatĩanĩa na kwambata kwa mathooa ma mauta. Maiweta wambatu ũsu nĩ kumana na kaũ ũla ũendee kũya Middle East na kũete ũnyivu wa mauta nthĩ yonthe. Maineenea kanisanĩ ũmwe kũya Kiplombe, Turbo, kaũndĩnĩ ya Uasin Gishu, mũnyanyae wa vakuvĩ wa President Ruto, Farouk Kibet, nĩwendie atongoi ma ũlei kũeka kwasya Akenya kũkonya thĩna wa mauta, aiweta nthĩ mbingĩ ta syendee ũkũsĩĩa thĩna wa mauta. Susan Kavilie na maũvoo. Aatĩĩi ma Mũsumbĩ William Ruto nĩmatetea silikalĩ ĩũlũ wa kwambata kwa thooa wa mauta. Maweta kaũ katĩ wa America, Israel na Iran nĩw'o ũtumĩte mathooa ma mauta mambata. Aineenea kyathĩnĩ kya umya kanisanĩ wa Kiplombe kĩlio mbungenĩ kya Turbo kauntinĩ ya Uasin Gishu, mũtetheesya wa Ruto, Farouk Kibet, nĩwamenda atongoi ma ũlei kumana na kwasya ene nthĩ na mĩtuo mĩthũku. Watu wengi wanaeneza chuki kwa Wakenya kwa maneno ya siasa. Mnaona watu wengi, hata wale wamesoma, hata wale wanajua dini, bado wanaongea mambo ya mafuta kuonekana kwamba rais ndiye anaweka bei ya mafuta juu. Sisi tunauliza nyinyi kama Wakristo, muombeeni mataifa ambayo inapigana. Kenya haina mafuta. Mafuta inatoka nchi za mataifa ambaye inapigana, ndio mnaona mafuta inaenda juu. Si kwa sababu Kenya hii mafuta inaenda juu, kwa sababu sisi wenyewe hatuna mafuta katika nchi yetu ya Kenya. O ĩngĩ, Farouk nĩwaweta kana nthĩ imwe sya Africa syĩthĩĩtwe syĩthĩnĩkwa nĩ ũnyivu wa mauta. Aimĩkathĩĩa silikalĩ kwa kũĩkĩĩthya nthĩ ya Kenya ĩna mauta. Aimenda atongoi ma siasa kumana na siasa sya mũaanĩko na kũĩkĩĩthya ndaĩa nĩyeethĩwa. Wewe ambaye umezoea kuchochea Wakenya, wewe ambaye lugha yako ni vita, wewe ambaye lugha yako ni uchochezi, sisi leo tunakuambia shetani afanye namna gani? Sisi tunataka kiongozi wote akisimama mbele ya watu ni kuhakikisha ameleta Kenya pamoja, ameleta watu wetu wawe kwa mstari isiyo chini ya ukabila. Mũyumbe wa kĩlio mbunge kya Likuyan, Innocent Mugambe, nĩwenda ekali ma Turbo kũmũkwata Mũsumbĩ William Ruto kw'oko. Aiweta thooa wa mauta wambatĩte Africa yonthe. Aithingĩlĩĩla Ruto anengwe mwanya wa kwĩanĩsya mavata make. Ayasya nthĩ ta Ethiopia, Burundi na Mozambique syĩthĩĩtwe syĩthĩnw'a nĩ mauta. Na sisi tumesema tutang'ang'ana na tutahakikisha William Ruto amerudi muhula wa pili. Tena niwaeleze, siasa ya William Ruto sisi tumemaliza. Ya 2027, it is done and dusted, and the President of the Republic of Kenya is William Samoei Ruto. Watu ya Kiplombe mnasema aje? Watu ya Kiplombe mnasema aje? Ni tutam ama? Ngĩlivoti ya Vilingi wa Maũvoo nĩtawa Susan Kavili. Tũisonga na mbee, ekali ma Kĩliungi Mbooni nĩmaelesya ũthatu woo kumanwa na ACC 1 e mũamba na ndeleva wa DCC wa Mbooni kũnyamasya ũmwe wa atandĩthya sokonĩ wa Kĩliungi kwa kĩla mekũweta to kwenda kũmũyĩa. Ene nthĩ aya matongoew'e nĩ MCA wa Kĩthungo Kĩtundu Kĩsungi wa Katete meteta kana ACC 1 na ndeleva woo ta methĩĩtwe mainyamasya ene ilavu ala matena license, o ũndũ ũmwe na kwosa ivaki. Titus Makau nũkũtũelesya. Maineena na vilingi wa maũvoo, ene nthĩ aa nĩmaelesya SCC1 na ndeleva ũũ kwĩthĩwa manavikie sokonĩ ũũ na mambĩlĩĩlye kũmũnyamasya mũtandĩthya ũmwe sokonĩ ũũ wa Kĩliũngi na kwosa ĩkotoni yĩmwe ya sikala vala ene nthĩ manethĩiwe mailea kũmetĩkĩlya kũthi nayo, na vala maovisa aa manaendeeie na kũũngama na ĩvĩndĩ ya mũongo kana nĩmekũkua sikala ii, kĩla kĩnatumie ene nthĩ mokĩlya ũthatu na kũtĩsya kwosa mĩao mokonĩ moo. Nĩ ndio. Na ĩla ũkie, nĩũkie athuvu mũndũ wĩtawa Vaati, na oosa sikala, na amantha ũkĩ ũnũkwasya mbaka vangi, na ndaleana nake. Ĩla tũleanile, nĩtũkie mbaka twakũnĩa MCA witũ wĩtawa Kĩsungi, na twasya no nginya twakiti. Kĩsungi nũtwĩie tũmũnenge mwana mathi ya paketi ĩmwe kana ilĩ, na twalea, na Kĩsungi anzavoti. Chief wakwa ndeĩ vovo, eũkĩte na chief wa Kyũũ. Twakũlya ĩ, ona etha mevũlya madamu witũ, natĩ madamu Kĩliũngi ĩ, ti na chief. Name ũvũngũ wenyu chief wa Kĩliũngi, namwĩa vetange vaa nũkũwaĩwa vaa. Chief nũsembie na no wĩkĩwe kaũndũ. Ĩ, wa Kyũũ no wĩkĩwe kaũndũ. MCA wa Kĩthungo Kĩtũndũ Kĩsungi wa Katete nĩwaelesya kana mo maikũleana na silikalĩ kũtwaĩĩsya ĩseso yoo ya kwĩka ũkunĩkĩli, ĩndĩ ta mathatiw'e nĩ SCC1 na ndeleva ũũ kwa kwĩthĩwa mate kũatĩĩa mĩao ũndũ vaĩlĩte, mayenda mavetangwe kĩsionĩ kyoo. Ĩyoo nĩtũkwatie aibu mbingĩ mũno, nũndũ SCC1 wĩtawa Jumbo eumĩte Kĩtũndũ function yĩ Ĩkuku, na esĩla vaa Kĩliũngi ooka avanga nũkwenda kũmanthĩa o tũvesa vo. Ĩĩ. Ooka avanga ekũvamĩa store yĩ vaa Kĩliũngi. Na ithyĩ twĩĩsĩ neena o kĩndũ kĩla silikalĩ yĩkaa, na tũyũvata silikalĩ kũthũkũma. Lakini ĩla ũlikile vu, kĩndũ kya mbee kĩla woosie nĩ ĩkotoni ĩima ya sikala. Na tweew'a aibu mũno nũndũ nĩtwonie mwanake ũsu wĩkĩte kĩlavu kyu na inyia wakwie, nĩtwonie mwanake ũsu enda kũthurumĩwa. Na twamanya sikala ii Jumba enda kũthi kũta. Ĩĩ. Namo andũ ma BAT nĩmokie. Mo ene ala maetae sikala. BAT andũ tũmesĩ. Na masya sikala ii nĩ sitũ. Na bado Jumba aendeea kũ insist nũkwenda kũkua sikala. Ĩĩ. Yu twĩkũlya ĩ, we endaa kũya kana ethũkũmaa wĩa wa silikalĩ? Ĩĩ, livoti ya vilingi wa maũvoo kuma Kĩliũngi wodinĩ ya Kĩthungo Kĩtũndũ sub-kaũntinĩ ya Mbooni kaũntinĩ ya Makueni, Titus Makau. Tũisonga na mbee, ve na vata wa kũtũngĩanĩa na kũthuthya mwana wa mwanake maũndũnĩ ma ũtongoi vamwe na kũmũetange vakuvĩ na kanisa, kũsiĩĩa mĩtuo myathe ĩla ĩtonya kũvĩngĩĩsa mĩkalĩle yake. Ũkũlyo ũyũ nĩ kuma kwĩ mũtavany'a Judy Musyoka kavindanĩ kala ĩvikĩte kyathĩnĩ kya ũthaithi kanisanĩ wa Full Gospel Ndoa, Kitui kya umĩlonĩ wa sua, vala ũwetie kana kumana na mĩtuo ĩte myaĩlu, ũtongoi wa kana kavĩsĩ nĩũendee na kũlikwa nĩ mathĩna, vamwe na ũtalo wa amũika na anake kũoleka maũndũnĩ ma ndũa. Onesmus Kyalo nũkũtũelesya. Judy nĩwakũlya kanisa nene yanda mĩveanĩ kĩvathũkany'o vaa nthĩ ya Kenya kũthũkũma kwa vamwe kũtangĩĩa amũika na mũno mwanake nthĩnĩ wa kĩthito kya kũmũtũnga mwambanĩ wa kanisa, no kana kũtangĩĩa amũika aingĩ na ala waweta ta maendee na kũthelela ndawanĩ sya kũmila. Ithyĩ kanisa, nithyĩ andũ ala maĩle kũete mũuo. Nithyĩ andũ ala twaĩle ũkwata our community. Syana sitũ syĩ va sya anake, na nĩmwĩsĩ anake nĩmo methĩaa matonya kwaka mũsyĩ. Nĩmwĩsĩ anake nĩmo maendaa kwonĩ. Where is our boy child? Let me tell you our Mtito people and Kitui at large. We either save our children ama tutaisha. Judy nĩwenda ngwatanĩo katĩ wa atongoi na kanisa kwa kĩla waweta kana nĩmaũlĩtwe mũno nĩ kana ka kĩvĩsĩ, na kĩu kĩkothothea vanene amũika aingĩ malika syĩkonĩ mbathi ila syendee na kwananga ũima woo wa mwĩĩ. Nĩenda tũtetheanĩsye ta makanisa, ta sukulu, na parents to bring back our children. We bring them back to church, we bring them back to our homes, and we bring them back to school. Nĩ livoti ya vilingi wa maũvoo, nĩtawa Onesmus Kyalo. Ũmwe ũtiele ndatĩka 6, vau nĩvo tũkwinĩla vilingi wa maũvoo. Nĩtawa Caroline Mweni wa Mũteti, na ndatĩka mbũthũ syũkĩte nĩtwĩthwa tũũnengelelya malivoti ala manenganĩtwe nthĩnĩ wa mathangũ. Ndũkathi vaasa. Ĩvinda yavika nĩ ũseo ĩ mbaĩ ĩkakomana. Na nũndũ Mũtongoi nĩ kũsũvĩa mbaĩ, Mũtongoi FM o ũndũ ũmwe na Mũtongoi TV nĩtwĩvangĩte.